Nyob zoo cov phooj ywg, nej puas muaj leej twg nyob ze ntawm no? Nej leej twg yog kuv cov phooj ywg, thov nej pab kuv share, pab kuv chia sẻ rau kuv na. Tam sim no kuv hais rau nej tias cov niag txiv Moob Thaib no phem tshaj plaws na. Lawv dag kuv, hnub no kuv rov qab tis dawb tis npliag tsis muaj ib yam dab tsi. Nej leej twg nyob nram Khau Tsheb Nplog teb no thov leej twg nej pab hlub tshua txog kuv, thov nej tuaj pab kuv. Vim thaum no kuv tsis tshuav leej twg li lawm. Hnub no lawv ntaus tau kuv, lawv ua tau phem rau kuv. Kuv tau tis dawb tis npliag hnub no, kuv twb yuav rov qab tis dawb tis npliag. Kuv hais rau nej tias hauv kuv lub cev tshuav los ob phav lawm xwb, tsis tshuav ib yam dab tsi. Thov nej pab chia sẻ rau kuv, pab share rau kuv, kom kuv tej txheeb tej ze, kuv niam kuv txiv lawv tau pom, lawv tau pab tau kuv. Ntshai thaum no ntshai muaj ib txhia tib neeg yuav nyo kuv heev. Kuv niam, Thaum no kuv lub neej ces yeej tsav nrawm li nej, nej tej lus nej tau hais qhia rau kuv lawm. Thaum no tshuav kuv ib leeg tis dawb tis npliag tsis tshuav ib yam dab tsi hauv kuv lub cev xwb. Muaj leej twg pab hlub tshua txog kuv tuaj pab kuv. Lawv coj kuv tuaj txog nram Luam Phaj Npas nram lub Khau Tsheb Xab Nws na, lawv mus tham hluas nkauj lawv hu pob kha li tuaj aim kiag xov hooj na. Kuv tsis hais, kuv hais tag kiag na. Hnub no kuv mam li paub, nej txiv neej Hmoob Thaib siab phem tshaj plaws na. Kuv hais rau nej tias txij hnub no kuv tsis muaj txiv lawm na. Kuv lub neej yeej tag txij hnub no lawm. Ok, kuv tso li no nej saib me no xwb. Kuv mam los hais me ntxiv qhov no mus no. Raws li kuv paub mas tus hluas nkauj no yog ib tug hluas nkauj Hmoob Thoj no. Kuv paub nws tau los lawm ob lub xyoo ntau ces nws ploj lawm ces kuv hnov tias nws mus yuav txiv nyob rau Thaib teb, Hmoob Thaib nyob rau lub zos Khej Me. Kuv hnov li ntawd no ces yog li qhov kuv hnov lawm. Ces kuv yeej ib txwm hais rau cov hluas nkauj Hmoob Nyab Laj hais tias, qhov no nej mloog kuv zoo zoo nej thiaj nkag siab na. Nej cov txiv neej Hmoob Thaib thiab Hmoob Nplog tsis txhob chim no. Tsuas yog ib nrab xwb no, kuj tsis yog txhua tus thiab no, ib nrab xwb. Kuv yeej ib txwm hais rau cov ntxhais Hmoob Nyab Laj hais tias, yog nej mus yuav txiv nyob rau sab Thaib teb thiab Nplog teb ces nej tsis txhob mus yuav zoo tshaj. Vim hais tias nej mus nej tsis paub lus, thiab nej mus li ntawd xwb ces nej txhob mus, nej yuav txiv Hmoob Nyab Laj zoo tshaj. Txawm Hmoob Nyab Laj muaj ib txhia yeej ua hluas nraug ib yam thiab, tiam sis mas lawv, yog yus cov Hmoob Nyab Laj ces yus nyob teb chaws Nyab Laj yus paub lus ces nws yog ib qho yus ua tsis los yooj yim rau yus na. Ces qhov no kuv yeej hais rau tias, yog nej yuav ces nej mus yuav ua cov txiv Hmoob, yog mus yuav txiv txawv teb chaws ces mus yuav txiv nyob rau uas sab Meskas Fab Kis teb. Hais ncaj ncaj kuv tsis tau hais tias Hmoob Thaib thiab Hmoob Nplog phem txhua tus no, kuv tsuas hais ib nrab xwb no. Mloog kuv cov lus tsis txhob chim no, txhob npau taws, kuv tsuas hais qhov tseeb xwb no, ib nrab xwb no. Vim tias nyob rau peb teb chaws Fab Kis thiab Meskas teb no mas hais ncaj tias kev ua hluas nraug mas peb tsis tshua ua no. Qhov nej pom tias qhov teeb meem no mas yog tias nws tus txiv coj nws mus tim Thaib teb mus rau ua si tim Nplog teb tim Luam Phab Npas ces mus txog ces coj hluas nkauj tuaj nrog pw kiag rau nws pom thiab nws paub kiag ntawd no na. Qhov teeb meem yog li no. Ces thaum nws tsis hais ces zoo nws hais ces muab nws ntaus, muab nws laib tawm, ok, muab nws tsis yuav nws no mas. Ces cov no yog cov uas, cov no ces yog ib nrab Hmoob Thaib thiab ib nrab Hmoob Nplog tus cwj pwm no, qhov no qhia ncaj ncaj. Vim tias kuv paub zoo heev, yog tias nyob rau sab Thaib teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, yog hais tias ua neej txom nyem ces sib hlub no. Ho yog ua neej tus txiv muaj nyiaj no ces tus txiv ua hluas nraug thiab yuav niam yau no. Qhov no nej yeej paub tias kuv tsis yog thuam leej twg no, kuv hais qhov tseeb no. Qhov no nej yuav hais li cas rau kuv los nej yeej hais tsis yeej kuv no, qhov no kuv hais qhov tseeb, kuv yeej paub zoo cov Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj tus cwj pwm kuv paub zoo no. Ho yog tuaj yuav peb cov Hmoob tim no ces hais ncaj tias tuaj txog ces nyob dawb ntau xwb no, peb cov txiv neej khwv ntau xwb, tus poj niam yeej tsis khwv, tsawg tus xav ua hauj lwm thiaj mus ua xwb, yog tsis xav ua hauj lwm los nyob tsev xwb tau no. Qhov no hais qhov tseeb kiag, tsis hais, tsis qhuas hais Hmoob twg no, qhov no hais qhov tseeb. Ces kuv tsuas hais li ntawd rau tias kom, thiab kuv tsuas hais ib zaug ntxiv tias kom cov hluas nkauj Hmoob Nyab Laj no, yog tias yuav mus yuav txiv nyob rau sab uas sab Thaib teb sab Nplog teb xwb ces kav liam, ua ib siab yuav txiv Hmoob Nyab Laj no. Xws li nej pom qhov no yom, ces qhov no yog ib qho uas ua rau nej kawm no, ua nej kawm, es nej paub tias ua yog mas, vim tias Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog muaj ib nrab txiv neej lawv ua hluas nraug li no. Yog lawv txom nyem ces sib hlub kiag no, ho yog tias tus txiv muaj muaj nyiaj los yog nkawd niam txiv nws muaj nyiaj ces tus txiv neej yuav tsum ua hluas nraug heev los yog yuav tsum yuav niam yau ob peb leeg ob peb leeg li no na. Kuv twb pom kiag kuv lub qhov muag tias ib tug Hmoob Thaib muaj tsib tug poj niam no. Kuv tsis dag li os, muaj ib tug Hmoob Thaib muaj tsib tug poj niam no. Tus niam loj yog Hmoob Thaib ho cov niam yau ces yog Hmoob Nplog tag nrho li no. Yuav kiag, yuav plaub tug niam yau Hmoob Nplog no. Qhov no kuv pom kuv lub qhov muag los kiag no, tus no yog ib tug Hmoob Thaib nyob rau pem Tsheej Maim no, kuv tsis hais npe. Tab sis kuv pom kiag kuv lub qhov muag los kuv mus txog kiag tus Hmoob ntawm lub tsev no. Ces qhov no sawv daws tau ceev faj no, kom cov hluas nkauj Hmoob Nyab Laj tau ceev faj thiab no, yuav mus yuav txiv rau qhov twg los xav kom zoo zoo, es tsis txhob yuam kev li tus ntxhais Hmoob Thoj no no. Nej pom tias tam sim no nws tus txiv coj nws mus ua si teb chaws Nplog Luam Phab Npas thaum kawg coj kiag hluas nkauj los pw rau nws ntsia. Ces nej xav tias ok, kuv hais no ces yog nej cov ntsia ces nej paub kuv hais dab tsi mas, ok. Es kom sawv daws xav no, ok, es tsis txhob raug li tus hluas nkauj Hmoob Nyab Laj no txoj kev no. Tus no yog ib tug hluas nkauj Hmoob Nyab Laj os, tus no no tus quaj quaj no hluas nkauj Hmoob Nyab Laj, ib tug Hmoob Thoj xwb no, raws kuv nco zoo mas Hmoob Thoj, kuv tsis nco qab lub npe vim tias ntev yom, ntev ces kuv tsis nco qab nws npe xwb no. Es kom sawv daws nkag siab hais tias sab ntuj qub qab na, sab ntuj qub qab mas cov txiv neej tseem nyem nyem li no. Feem coob li no kuv hais ncaj ncaj tias kuv yeej los Nplog teb Thaib teb ntau zaug, kuv yeej tsis qhuas leej twg li no, kuv tsis qhuas teb chaws twg li no, tab sis kuv yeej pom tias feem coob cov hluas nraug, cov txiv neej nyob rau sab Nplog thiab sab Thaib yog tias muaj nyiaj no ces ua hluas nraug thiab yuav niam yau no. Qhov no txawm nej yuav hais li cas nej hais, nej nyob tim nej nej yeej pom tias qhov kuv hais no yog qhov tseeb. Ho yog tsis muaj nyiaj ces thiaj sib hlub no no. Es kom cov hluas nkauj Hmoob Nyab Laj yuav ua dab tsi los xav tso no, yog yuav txiv nyob rau Thaib thiab Nplog xwb no ces hais ncaj ncaj tias yog tsis tau tus txiv zoo tiag tiag ces kav liam lam yuav txiv Hmoob Nyab Laj no. Ho yog xav tias yuav tsis xav nyob Nyab Laj teb yuav khiav mus yuav txiv txawv teb chaws no ces txawv teb chaws ces yuav tsum mus rau Meskas thiab Fab Kis no, ok, thiaj li tau zoo no. Hais kom sawv daws tau ceev faj xwb kom tsis txhob ntsib li tus ntxhais no ntsib xwb no. Tus ntxhais no yog tus ntxhais Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Ua tsaug.